الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инсаналъул бициналде, кигӀан дида тӀадкъараб жо букӀаниги, дица гьабулеб хӀалтӀи букӀани цо кӀиго рагӀи, гъолде щвезегӀанги абизе бокьун буго, нужер изну бугонани. Балагье, диналъул вацал, гьаб мажгит базе щварал нилъеца шукруги реццги гьабизе ккола БетӀергьанасе. Нилъер умумул мажгит базеги щвечӀого, хӀатта жеги къулгӀаялда жани как базецин риччачӀого, щибниги исламалъул жо къватӀи загьир гьабизеги течӀого ана гьаб ракьалса. Жакъа нилъ балагье, Аллагьасул рукъ базеги щвана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул хӀадис: щив чи вугонаниги жинца дуниялалда жаниб къада квехӀинчӀунегӀан рукъ базе кумек гьабун, гьев чиясе алжаналда хъала балел абураб гьев аварагасул хӀадисалда гӀахьаллъизеги щвана. Гьелдалъун нилъеца шукруги реццги БетӀергьанасе гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьанже нахъегиха, диналъул вацал, цоги абунани, гьаб росулъ мажгит балеб заманаялъ цо чи кидаго вукӀуна мажгит балеб. Цо чи вукӀуна базе биччан те жив вачӀинарилан абун. Жакъа дун вачӀинчӀогойилан абун, СагӀид-апанди гьечӀогойилан абун, гьав цояв гьечӀогойилан абун Аллагьасул рукъ бачӀого хутӀуларо. Гьалдалъунги шукру гьабизе ккола нилъеца гьаб мажгит барав чияс. Щай, Аллагьас дун тӀамулев вуго мажгиталда хӀалтӀизе, гьав цояв виччалев гьечӀо. Аллагьасе дун битӀараб нухда тӀовитӀаравлъун вукӀине бокьун буго, гьав цояв бокьун гьечӀо. Жакъа мисалалъе босила нилъеца Махачкала шагьаралда 10-ги 15 сонал бетӀерлъи гьабуна Амировил абулев чияс. Я цо къулгӀа бачӀо, я цо какил тӀамулеб бакӀ гьабичӀо, щай, Аллагьас виччачӀо. Аллагьас гъосул боцӀи лъикӀалде буссине биччачӀо. Жакъа нилъ балагье, кигӀан магӀарухъ ругел захӀмалъи мискинлъи букӀананиги, дуца кьун, дица кьун, гьас кьун, гъурущги кьун, Аллагьас гьаб мажгит базе тӀамуна. Гьаб мажгит Аллагьас гьаниб базе тӀамураб гӀадин, Аллагьас, диналъул вацал, гъоба щивав чиясе алжаналда хъала байги. Базеги бала, иншаллагь. Гьадин тӀаса къачӀараб гӀадин, жаниса гьаб гӀуцӀизе, гьаниб какде хьвадизеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цоце рукӀарал чагӀиязул цо кӀиго жо бицина, гъоб как алалдагиха, гъол лъималазе тарбия кьеялдаги, кигӀан халалъун кканиги бицичӀо гӀолечӀо. ХӀасан-афандиясул, къуддиса сирругьу, гӀелмуялъул устар вукӀуна, Жабраил-афандиясухъе щварав, ГӀабдурахӀман-хӀажияс цадахъ вачарав, киназулго Аллагьас рухӀал рацӀцӀад гьареги, Будун ХӀажиевилан абун, ШагӀбан МухӀаммадил абулев чиха. Нижехъа. ТӀоцеве ГӀабдурахӀман-хӀажи дове унеб мехалъ, гъов чиясе сипат гьабулеб буго ГӀабдурахӀман-хӀажи нухда тӀовитӀизе вачӀарав ва Будун ХӀажияв щола гӀасарил лъарахъи, Жабраил-афандияс абулеб буго, мун росулъа вахъарав кьотӀе щвезегӀан, мун нухда тӀовитӀизе вачӀарав гъов чӀегӀераб мегежалъул чи щивилан абун. Гъов чи вуго жиндир вацгӀалил абураб мехалъ. Иншаллагь, гьев чиги жиндихъе щвелал абула Жабраил-афандияс, цоцухъе щола дов. Дов вукӀана гӀалимчи, ХӀасан-афандияс хъвалев вуго, калаталда, калат гуроха, 12, 13 листалда бугеб жо буго, Будун ХӀажиясухъе кьураб гӀелмуялъул, изнуялъул. Жинца Сайфулла къадиясда дандбана, гьав ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вац Будун ХӀажиясухъе жинца изну кьезехъин буго накъшубандияб тӀарикъаталъе, дуца щиб абулайилан абун. Гьеб буго ГӀабдурахӀман-хӀажи накълулъун араб заманха. Гьесие киналниги хӀизбабазулги загьираб гӀелмуялъеги изну кье, алхӀамдулиллагь, рецц гьабсагӀат накъшубандияб букӀа, шазилияб букӀа тӀарикъат битлъанхъизабизе чагӀи руго гьани Дагъистаналда абулев вуго Сайфулла къадияс. Гьев Будун ХӀажияс 20 сонал будунлъи гьабула. Доб заманалъ как ахӀизе микрофонал гьечӀеб заманаялъ гъоб босу бициналъул буго гъоб мажгиталда, гъоб чи тӀадчӀеялдаха, мажгиталда вукӀиналда. 20 хадуб соналъ будунлъи гьабун буго гъос, гъоб мимара абулелъулха, мимарал жанисан бугеб гъоб болъоялдасан тӀаде вахине захӀмалъулеб букӀун, гъоб радакье, щибаб радакье тасбихӀ ахӀулеб букӀун бугелъул, тасбихӀ цӀализе тӀаде вахарав чи гӀодовеги рещтӀун кӀиабизе тӀаде вахине къуват гьечӀого, нилъеда лъалаха, нилъер мимара я къватӀиса бохьараб, я жаниса бохьараб жо букӀунаро, гьадаб цӀорораб гамачӀ букӀалъуба тӀад, доб цӀул букӀа гьадаб жоялда тӀад гӀодов чӀун вукӀуна илла, ва Будун ХӀажияв как ахӀи заман щвезегӀанха. Гьединаб захӀмалъи баччун жакъа отоплениеги бугеб, лъимги бугеб, дидасан байбихьун цӀакъ къваридго, захӀматго букӀунеб буго какил иш. Цоги гьединго бицине бокьараб жо буго какил, диналъул вацал. Хас МухӀаммад-хӀажиясул вац вукӀана ГӀабдулвадудилан абун. Инсуца абула гъозда, кӀиявго вацасда, нуж магъитлъиги ун, жакъа рузман къо буго, нуж рузманалде нахъ руссине ккола къваригӀелги тӀубан, ЦӀиликь добаха. Гьав кӀудияв ГӀабдулвадуд, Аллагьас мунагьал чураги, гъов хвана, гъов Хас МухӀаммадаса кӀудиявги вукӀун, гъов вукӀун вуго 15 сон бараб тӀад таклиф турав чиха. Таклиф, ай гъов как базе кколевха, бачӀуни гӀакъубаялъе мустахӀикъав чиха, рузманалдеги щвезе кколев. Гьагъаб къоялъ гьав кӀиявго вац расандун, дура магъитлъи хутӀун, щоларо рузманалде. Гъол рузманалде щвечӀеб заманалъ гьав Хас МухӀаммадил эмен босун ханжаргун къватӀив вахъуна. КъватӀиги вахъун дол лъимал ритӀараб жинил колотӀе магъитлъихун унеб мехалъ, дураса рачӀунел кӀиялго данде чӀварал чагӀи Хас МухӀаммад-хӀажияс инсуцаха гъозда бихьиларехъин гъобасаги бахъун гъоб ханжар кьабула гъоб цояв васасда, бетӀералъ кьабулаго гьаниб хьибилалдеги щун, гьаниса гӀинги къотӀун аб гъежалде щун тӀурун ворчӀула гъов. ГьитӀинав васасда Хас МухӀаммад абун инсуца, жакъа 15 сон дуца бан букӀараанани, дудаги кьабулаанилха жинца гьабилан абун. Гьагъадинаб къагӀидаялъ кьуна умумуцаха лъималазе тарбия. Жакъа, диналъул вацал, диги, дуеги, цоги чиясеги, школалда вугев мугӀалим вукӀа, мадрасалда вугев мугӀалим вукӀа, росулъ вугев кӀудияв чияс къваригӀелалъ айил абунани, данде вагъизехъин вуго лъимер, инарилан абун, инсул замечание гьабураб мехалъ, инсул замечаниялдеги рекӀелъ рекъечӀунани, хъвасан балагьулев вуго инсухъ, гьас бицунеб щиб, гьасда къоло цо абулеб век лъаларищ? Гьасда гьаб дуниялалъул гӀуцӀи лъалареб бецӀаб пикруялъул чи вуго эменилан абун, гьагъаб пикру букӀунеб буго гьагъадинги. Гьагъаб динаб жоялдасанха нилъеца лъималазе тарбия кьезе кколеб. Гьанцо нижерго бицина, мисаллъун бачанани лъикӀ кколелъулха. 12, 13 сон барав чи, цо нижер росулъ мина балеги букӀун, аскӀор ругел мадугьалзабазул гъоба букӀана нижер рещтӀен. Гьанже рогьалил как ахӀараб заманаялъ риидала хӀалтӀулел чагӀи кӀиго тӀубараб мех тӀаде рахъинарулеб мехалъ, ва мадугьалалъ абулеб буго, ва мадугьалихъеги чӀужуялъ нижер инсуда, дур согӀлъи гӀай щиб, къоялъги хӀалтӀарал лъимал, дуца цо кӀиго сагӀаталъ кьижи тезе бегьуларищ какде рахъинаризе, мун гьазда гурхӀуларищилан абун. Ва инсуца абулеб буго, дун гьезда гурхӀун рахъинарулев вугин дица гьел. Гьагъадинаб къагӀида букӀана. Гьанже гъоб лъималазда эбел-инсуца рокьи лъазабулаха нилъеца гьабсагӀат. Гьагъаб жо нилъеца гъов кӀодоги гьавун, нилъеца гъоздехун рокьиги загьир гьабун, гьагъаб къагӀидалда нилъеца тарбия гьабураб мехалъ гъол нилъеда данде ралелъун лъугьунел руго. Инсуца инсулъи, эбелалъ эбелалъул хӀакъ, васас васасул хӀакъ цӀунун низамалда рачанани, нилъер лъималги нилъее мутӀигӀал, нилъеда нахърилълъунел рукӀуна, диналъул вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже бицина хутӀараб цо щуго минуталъ инсаналъулха. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго, жакъа Дагъистаналда муфти кӀудиясул нухмалъиялда гъоркь гӀемераб отделал ругоха гъура жанир рагьараб. Мисалалъе, имамас кьураб суалалда дур ракӀ рекъечӀунани, гъуве ун дур суалалъе жаваб кьолеб бакӀ букӀа. ЦӀакъго хӀажатав мискинав чиясе кумек гьабулеб отдел букӀа. ГӀилмияб суал имамас кьуралда рекъечӀунани, гъолъие жаваб кьолеб бакӀ букӀа. Гьагъадинаб ассаламалъул отдел букӀа, гьединго инсаналъул отдел букӀа. ХӀатта щивав чияс чи тун вуго, алхӀам битӀун цӀалулев вугищани проверка гьабизе, щивав районный имам ватананиги, Горный территориальный округалда вугев чи ватананиги, гъозда абун, щибаб росулъ алхӀам битӀун цӀализе лъалеб бугищ, аттахӀияту лъалеб бугищ, чиясул как бегьулеб бугищилан абун. Гьелда нилъер шукруги реццги букӀине кколеб буго, диналъул вацал, жакъа дие имсуе, дир заман гьечӀеб заманаялъ, васасда какги бай, алхӀамги битӀун цӀалейилан абун, нилъеда тӀад тарал чагӀияца, нилъер щивав колохъ, магӀарда, жакъа нилъ мугӀруда ругел чагӀи, щивав чиясул пикру гьабулеб буго муфти кӀудиясги гьениб тараб муфтияталъгиха. Гьезде щвезегӀанги, жакъа Аллагьасул каламалъ абулеб буго, какалда хадуб, диналъул вацал, закат кьезе кколилан абун. КӀалалдасацин, кӀал кквеялдасацин цебе гьабун бицунеб буго. Гьеб закат паризаяб жо буго, жакъа нилъеца какил бицун, кӀалалъул бицун, закат Парз гьечӀилан абурав чи шаригӀаталъул заман бугунани, Шамил имамасул заман бугунани габур къотӀула. Мисалалъе, исламалъул щуго рукнуялъул цояб къваригӀун гьечӀил абурав чиясе гӀадлу гьабула, гьев чи исламалдасан унев чи вугилан абун. Гьелъ нилъер кодоб бугеб гӀарац-меседалда, нилъеца хьихьулеб гӀи-боцӀиялда, гьединго цӀоросо ролъ букӀа, цӀибил букӀа, гӀемераб, щибаб жоялда хурхинабураб, мискинчиясул хӀакъ бугелъул, Аллагьасул каламалъ абухъе нилъеца, дихъ кодоб бугеб, дица бетӀергьанлъи гьабулеб 40 чахъуялде бахараб мехалъ дица закат кьечӀунани, 80-ялде бахараб мехги кьечӀунани, 120-ялде бахараб мехалъги кьечӀунани, кьечӀого 4-5 соналги анани, дир кинабниги боцӀи автоматически гьаб кӀкӀалахъ ругел рукӀа цоги хӀажатал чагӀиязул боцӀилъул сверулеб буго. Гьагъаб сверараб мехалъ дун кколев вуго мискинзабазул боцӀи хьихьарав чи. Мискинзабазул боцӀи хӀалица ккурав чи. Гьеб ккечӀого букӀине, нилъер гӀи-боцӀиги хвечӀого букӀине, нилъер боцӀиги цӀубазе букӀине, тӀегьазе букӀине лъолеб жо буго Аллагьас закат тӀад. Дуниялалда тӀад гиха, гьаб кӀкӀалахъги кинабго бакӀалда Аллагьас вижун вукӀунила бечедав мискинчиясда рекъарав бечедав чи. Гьагъав бечедав чияс гьагъазе кьолеб къагӀидаялъ закат кьолеб бугунани, гьагъал чагӀи лъугӀулила. Гъол мискинал чагӀи гъодин хутӀи, жакъа кисини меседги лъун, гӀарацги лъун, мегӀер цӀураб гӀи дица хьихьун, гьагъал чагӀи хутӀиялдаги дица Аллагьасе щваркъаба жаваб кьезе буго. Гьелъ закатилан абураб жо имамасдаги гьикъун, жакъа нилъер гьеб муфтияталъги кӀвар кьолеб жо буго. Гьелъул суал имамас нужее цӀакъ баян гьабила, гӀи-боцӀиялъулги, гӀарацалъулги, гьелда релълъараб цогидалъулги. Гьеб жо, диналъул вацал, нилъеца тӀаса-масаго тоге. Гьелда хадуб садакъа буго, нилъер умумузе нахъеги абунани, мажгит базе рес букӀинчӀеб гӀадин, садакъа кьезе рес букӀинчӀеб. Жакъа чан турутги тӀадбан нилъер умумул рукъараб. Жакъаб Аллагьас щибниги гӀакъубаги бихьичӀого, школалда хӀалтӀулев вуго абун, колхозалда хӀалтӀулев вукӀун, цо справка кьун, 2000 гъурущ цӀикӀкӀинабун, по уходу абун бачӀун, безработица абун бачӀун, гьудубаса кредит абун бачӀун, дир рокъобе гъурущ бачӀараб мехалъ, дие гьагъаб жо захӀмалъулеб буго гьагъалда тӀасан садакъаде кьезе. Гъум нилъеца садакъа, бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, 10 гъурущ кисине щвараб меха, 1 гъурущ кьолеб букӀанила. Жакъа гьанив цеве вахъун СагӀид-афандияс абураб меха, диналъул вацал, гьудуба Шамилхъалда балеб буго, нилъер магӀарул районазе гъоб муфтияталъул цо отдел нилъ гъуре инчӀого гьаниб тӀубалеб абун ас абунани, яги жакъа инсаналъе бакӀарулеб бугилан абураб мехалъ, гьав чи мекъизехъин вуго, нужер гьаниб бугеб жо гуроха, киса-кибего нижер дубайгиха. ЖамагӀатал, дица гъоб жо абураб мех, дида гьав имам рекӀеда рекӀана, вац, щибаб мехалъ нукъалъ пятницалъ гьудубе кье, гьанибе кье, гьас кисине гъурущго тезехъин гьечӀогула гӀадамазулилан абун. Гьагъаб жо дида ракӀалде кканани, дир иманалъул загӀиплъи буго гьагъаб жо. Жакъа 10 гъурущ кье, 20 гъурущ кье, жамагӀаталда гъорлъ вукӀа. Жакъаги кьоге дуца, диналъул вац, метерги кьоге, сезаги кьоге, дуде къо ккараб къоялъ. Дуде гъоб къо Аллагьас кканани, дуца щиб гьабилеб? Гьеб мехалъ дуе бокьулаха, диги кьезе бокьула, цогиясеги кьезе бокьула. Нилъеца гьаб жо садакъа кьезе ккола, нилъер унти балагьалдаса хъизамалги, рукъги цӀунизе кканани суннатаб садакъа. Кьолеб къагӀидаги гьалеха бицунеб буго. Мискинал чагӀи цӀакъ гӀемер руго, диналъул вацал, нилъер районалда, гьединго Дагъистаналда. Араб лъагӀалида жаниб Дагъистаналъ бакӀарун буго 70 миллион гъурущ гьагъадинал бакӀалде кьезеха, мискинзабиги, хӀажатал чагӀиги. Гъоб цо чияс, мисалалде, жакъа СагӀид-афандияс бакӀарун, дихъе кьун, дица хвезабулеб жо гъоб букӀунаро. СагӀид-афандияс бачӀараб 1000 гъурущ ос кассирасухъе кьола. Кассирас, бухгалтерас щибаб моцӀрол ахиралда нижеца отчет битӀула эхебе. Отчет бухгалтерас кьола. Яги гъов вугев гъов кассирас нахъеги босун бокьараб бакӀалде кьезе ресги гьечӀо. Гьанже гъов жакъа чанго чи вачӀунев вуго, пуланаб росулъ цӀа ккун батананиги, хӀажатав чи вугилан абун. Имамасухъе ахӀула, вугищ гьав чи, гьаб росулъ хӀажатав чилан абун. Имамас вуго хӀажатав чи абурав чиясе кьола. Муфти кӀудияс абулеб буго, къуддиса сирругьу, гӀемерал данделъалаби букӀуна, кварталалда жаниб цо нухалъ батаниги, моцӀида жаниб нижерго хӀалтӀухъабазул батананиги. Махачкалалда букӀа, цоги шагьаралда букӀа, гьагъал гӀодор рукӀун гьардолел чагӀи лъугӀинаризе хӀалбихьейила. Кин хӀалбихьулеб абураб мехалъ, гъол чагӀазда аскӀоги ун абела хӀалтӀухъабаца: «Я, ассаламу гӀалайкум, мун киса, вац?» Мун Дагъистаниве ватани щиб росулъа? Масала, гъос абуни жив Гумбеталаса вугилан абун. Гумбет районалда вугев районный имамасул бата, гьениб бугеб «Инсан» фондалъул бата, гьаб номер бугоха. Гьев чиясухъе амун, гьев чияс дуе кумек гьабизе буго, дур лъимал-хъизан хьихьизе гьаб гьале гӀодов вукӀун гьардечӀого. Гьеб жоялъуги тӀалаб гьабулеб буго. Жакъа нилъедасан бачӀараб гуро, ГӀумар асхӀабас гӀуцӀана байтулмал, радияллагьу гӀангьу, Мадина шагьар сверана, мискин чагӀи ралагьун, ракъарал чагӀи ругищани балагьун, жинцаго, гӀодилаго дубаса босун, ханждал таргьаз щвезабуна доб Мадиналъул рагӀалда рукӀарал эбелалъ, ганчӀалги гьализарун, лъимал кьижизарулел рукӀарал эбелалъ. Жаниб лъугьараб мехалъ, ГӀумарида абулеб буго гъолда, ГӀумарида лъалищил мун гьадин йикӀин. ГӀумар гъолдаги лъаларо, ГӀумар щив чини, лъаларил гьадин кьижизарулел ругила лъималил абураб мехалъ, цадахъ вугев чияс баччизеги течӀого, ГӀумарида ккараб гӀайиб бугила гьабилан абун, ГӀумар асхӀабас дуба байтулмалалъул данде лъураб бакӀаласан гьагъаб гъол чӀужуялъе гъоб ролъ щвезабуна. Гъосдаса хадуб гьагъадинаб гӀуцӀцӀулаго, Османская империялан абулеб гьадал чагӀияца, турказул гьадал церехъабаца гӀуцӀцӀун букӀана Макка-Мадиналда. Жудорго доб вилаяталда мискинал чагӀиязе гьагъаб кьолеб байтулмал. Байтулмалилан абулеб жо буго, об гӀадамаца кьураб жо жаниб буссинабураб рукъха, хӀажатасе хӀажатаб кьезе, ретӀулеб букӀа, кунеб букӀа, гьелда релълъараб цогидаб букӀа. Имахалъ аварагасул наслуялъул чагӀиязе, асхӀабзабазул наслуялъул чагӀиязе букӀанила доб Османский империялъ гьагъаб чӀезабун. Гъосда хадуб Шамил имамас, къуддиса сирругьу, гьанже хадуб квартихьун йикӀана цо чӀужугӀадан, доб Шамил имамасул заманалъ кьураб кагъат букӀана, досул мугьруги чӀвараб, гьай гӀадан аварагасул наслуялъул чӀужу йигилан абурабха. Доб заманалъ доз гьикъизеги гьикъун, мискинал чагӀи щал руго, хӀажатал чагӀи щал руго абун, гьагъадин Шамил имамасги гъоб гӀуцӀана. Гъодинго гъоздаса хадуб жакъа дол аварагасул асхӀабзабазул чӀахӀиял чагӀиязул нухалда нахъе лъун жакъа нилъер кӀудиясги муфтияталъги гьадин гӀуцӀун буго. ХӀалтӀи рагӀалде бахъинчӀого нухда букӀинарищха, гӀуцӀун-гӀуцӀун цӀакъ кӀудияб гӀадамазе пайда бугеб жо лъугьинехъин буго, диналъул вацал. Гьанже об нилъха чияр хариниса дица хер бецула, чияр гъотӀодаса пихъ тӀола, нухда батараб гъурущ кодобе босула. Шагьаралда вугесухъа, цоясухъа бикъун ккола, бахъун ккола, гъолда дица щиб гьабилеб? Дун унев вугелъул дуниялалса. Дица гъоб хӀажатаб бакӀалде, пуланаб дида мисалалъе, дица кодобги босана 20 соналъ цебе Буйнакскалда гӀодоб батараб 20 гъурущ. Жакъа дица гъолда щиб гьабилеб? Дица гьелда цебесан гьев чиясул байтулмаллъун букӀине, гьеб гӀарцу бетӀергьанасе дица пуланаб бакӀалде мискинав чиясе кьолеб буго, яги байтулмалалъе мажгит балеб бакӀалде кьолеб буго, яги мискинзабазе кьезе кьолеб буго. Гьагъаб къагӀидаялъ нилъер кодоб бугеб жоялда нилъ барахщуге, диналъул вацал. Нилъеца садакъа биччанте, нилъ сахавалъани Аллагьас нилъеги кьола. Ну, имамас абураб мехалъ, ва имамас батаниги, районалъул имамас батаниги, гъоб инсаналъул хӀалтӀухъабаца батаниги, гьази кьеян, гьази дагьаб гӀарац къваригӀун буго абураб жо, имамас абураб жо, диналъул вацал, дица нижер дубаги, сон хочадав вукӀан дун дубаги абулеб жо буго, жинцаго абулеб жо гуро, тӀад ругел чагӀияца абулеб жо буго. Кьурас кьун букӀина, кьечӀес кьечӀеб букӀина. Цогияс абулеб буго, гъоб садакъайила кваранаб квералъ кьолеб аварагасул хӀадис гьечӀищила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квегӀаб квералда бихьичӀого, квегӀаб квералда бугеб, кваранаб квералда бихьичӀого кьейилан абун. Буго, гьадинабги бугоха. Жакъа дица кьуна 10 гъурущ бакӀалда садакъаде, гьасги кьолеб бугелъул, кигӀан бокьичӀони ахирисеб кьолеб жо буго. Гьаб дида цебе кьезе гьав кив вахъун вукӀарал ан кьола гьаб МухӀаммад Рашидица хадуб. Жесаги кьола, жесаги гъос кьола. Лъабабилеб нухалъ гьагъадин кьеялъул баракатал тӀалъун, гьагъасулги гьагъаб жо ругьунлъун уна, гьагъасда хадуб цогиязги уна. Гьаб заманалъ садакъа бата, гьабураб лъикӀлъи бата, нилъеца бицине кколеб буго, щай абунани гъол хутӀарацаги гьабизе букӀине. Гьелеб жо буго, диналъул вацал, тӀокӀаб тӀаде жоги гьечӀо, нилъер мискинав, пакъирав, язихъав чиясе, нилъер районалда араб лъагӀелалъ, 750 гъурущ гӀарац кьун батана, мискинзабазе букӀа, хӀажатав чиясе букӀа, гьедин гьудубе гьанибе къваригӀараб бакӀалдеха щибаб жоялъул хъвай-хъвагӀайги бугеб. Аллагьас нилъер лъималазда, боцӀиялда, ризкъиялда баракат лъеги, баракат бахъараб гӀумруялдаса нилъги цӀунаги, устарзабазул, вализабазул даража-макъам тӀадегӀанги гьабеги, гьезда аскӀор нилъ къабулаллъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.